Greetings, greetings, greetings. Tell mi something. Yuh waan fi be like Jesus? Yuh waan fi look just like him? Think bout it. And while yuh a think bout it, if yuh waan more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, click di like button, drop one comment below, and share dis video wid all a yuh friend dem. And if yuh nuh do it yet, now a di best time fi click di subscribe button and di notification bell too, fi mek sure seh yuh nuh miss none a what a gwaan right yah so, 5 o'clock Jamaica time, every morning. A God Word Dis, a daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Today, mi a go read from Paul's second letter to di Corinthian dem, chapter 3, from verse 1 to verse 18. A show off unu think wi a show off again? Or, like some people, unu think seh wi need unu fi send one letter, or somebody fi send one letter gi unu weh seh wi a do one good job? Wi nuh need no letter. Wi nuh need nobody fi write and tell people seh wi a do good, cause weh dem letter deh woulda do, unu a do already. People wi look pon how unu a live and know seh wi a do good work. Unu show seh unu a like one letter weh Christ Jesus write and weh come bout cause a di work weh wi do. Da letter yah nuh write wid ink, it write wid God Spirit weh cyaan dead. And it nuh write down pon rock stone like when God did gi Moses di law, but it write down inna di heart a everybody weh believe inna Jesus. Wi can seh dem sitten yah and sure bout dem, cause wi trust inna Jesus. And a him mek wi a do di work weh wi a do and can tan up in front a God and nuh shame. Wi cyaan do nothing pon wi own. Wi nuh have nothing inna wi weh woulda mek wi can do da work yah. A God one mek wi can do it. A God mek wi can serve him and go round go tell people bout di new deal weh God mek wid wi. Da new deal yah nuh have nothing fi do wid di law weh did write down. Inna da new deal yah, God send him Spirit gi wi. Cause di law kill, but di Spirit gi life. Di law did write down pon stone, and when God send it, him send it wid him bright, bright light. Da light deh did so bright dat it mek Moses face start shine. And even though di bright light did a fade, it mek him shine so much dat di Israel people dem couldn't even look pon him fi long. Now, if da law deh, weh cyaan save people, but send people fi dead, did come wid so much power, unu nuh think seh di new deal weh di Spirit bring and weh can save people a go come wid nuff more power dan dat? So, if di law weh send people fi dead did come wid da powerful light deh, di new deal weh can save people nuh must come wid one more powerful light? As a matter a fact, di new deal so big and powerful dat di law nuh even look bright again. It nuh important now like first time. Now, if di law weh never last no time did come wid da bright, bright light deh, di new deal weh a go last fi ever Nuh must come wid one more powerful light dan dat. So, since wi can look fi God gi wi weh him promise and know fi sure seh wi a get dem, wi nuh haffi hide and talk bout God. And wi nuh haffi do like Moses and cover up wi face wid piece a cloth so dat di Israel people wouldn't see seh di bright, bright light weh did a shine round him did a go weh. But di Israel people dem, dem come in like people weh nah no sense. Cause all today day, when dem hear di old law a read out, a like something a tap dem fi understand seh di time fi di law done. A like seh di piece a cloth still a cover up di truth and a tap dem from see. And dem nah go can move da piece a cloth deh, cause a only Christ Jesus one can move it. Yes. All now, when Moses law read out loud, a like di cloth still a cover dem. And dem mind block off. But when yuh believe inna di Lord, him tek weh da piece a cloth deh. So when wi trust inna Jesus Christ and believe di new message, God di Father send him Holy Spirit gi wi, and di Holy Spirit free wi. And so, all a wi weh belong to Jesus, fi wi face nuh cover up, and wi can look pon di Lord bright, bright light. And di Holy Spirit, weh a di Lord, cause wi fi shine bright, bright too. And more and more, him a mek wi like himself, till one day, wi a go look just like him. A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.